ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯖꯥꯎꯕ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯆꯦ ꯄꯤꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯁꯛꯈꯪꯗꯨꯅ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯔꯣꯛꯀꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯐꯝꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ amadi Bengaluru da laiba Google office ke employee ama coronavirus ki positive oire India gi oina coronavirus positive oiba mioi humdra ga mari sure Kurumjari Times of Manipur gi nungthil pau mi tabiri ba punamak ARUNBALA taram nokjari hauzik fawgi maruiba pausing miyamda santokna pijari Manipur lesena zawba handak Rajya Sabha gi BJP gi miref oina nabagi damak Mikhal gi miref je pishin kre ngasi Manipur Legislative Assembly gi secretary ta pung tara mathoi makai taba matamda miref je pishin ki baduda Manipur gi Chief Minister Nongthongbom Biren Minister Singh MLA Singh amadi atai BJP Manipur Pradesh ki mihut kyasu loina rakhi miref je pishin badu ka mari lainana Chief Minister N Birena fongdok lambada center na Manipur gi ningthobu sakhangduna ningthobu Rajya Sabha gi mihut oina BJP na khalakpani haina fongdorokni in India. So we are very proud and thanks to the national leaders for appointing selecting the titular kings Leshemba Maharaj for the Rajya Sabha post. Thank you, sir. Thank you. This is the only question. Nakalam Romda BJP gi Rajya Sabha gi miref oigedoriba ningthau lesemba sana jaubana fongdok lambada laiba ki seba ningthina tawbu ngamna naba miref oibani masida center gi leader singna mahakpu miref oina khanbirakpasi thagat ningai ni haiki akogi konungi legacy si ngak naba adi masi makha phajana mai future ma semba yaraba amasung laiba ki thabak che nangai ai chai kun mari manga ochen chen laiba ki torok pase kharai hena masak tongna tawba ngamna gi adi wakhal lodida masi yazabani Panbayai pangthokadoriba Mikhal asigi Congress ki oinadi mirep se pishanba laitri Congress ki oinadi hanagi thanga kendru gi MLA ti Mangi Babu da amadi NPF ki oinadi W Kasungda Rajya Sabha gi ticket piraba yai hairi Ingsok lisingani ga nipanda thokiba Hairoki Thabal Songfom gi thodok adubo ningsingduna ngarang numidang Hairoki lambi lamjau lerak konsang Thongal khudingda miyamna maira kanakre panbeyai inglisingani ga nipan gi yausang kumhai gi marini chanba numitta Hairoki laikai amagi Thabal Chongpam amada masak khangdaba singna nongmai kapsilakpadagi Thabal Chonglaga leijaba Hairok tagi pakhang leisabi ohum Romesh Promila amasung Nirmala laikidabani aduga Kairempik khoktagi leisabi amana mit nakal ama uba ngambagi pangal mangduna leiribani numit adubu ningsingduna ngairoang Numidang Hairok Part 1 umang laikol manakta sariba laikhidrabi bakoi ahungi ningsing khubamda miyamna laisu amadi maira pareng kanakhi thodok adu thokiba March ki tang kunga mari bu sahi khudingi mangal piba numit haina Hairok ki miyamna ningsing thoram pangthokgai Bengaluru da laiba Google gi employee ama coronavirus COVID-19 positive oire Minister of Medical Education Dr. K. Sudhakar na fongdorakpada chahi kunga taruk suraba employee asi handak tanauna luhonglaba matung Greece ta lam koiba chalubani hari miyoi asi positive oire khanglaba matung section thorang oina Google gi Bengaluru gi staff sing yumdagi oina thabak sunanaba khanghan khre hari paw asina makha taraduna Greece ta koiba chaluraba matung airport gi Tonglakpa cab adu masak khangdoklaga matungda cab ki driver amadi imung manung sing yumda isolation tawduna thamkhre hairi Coronavirus ki matangda makha tana school singda awareness pangthokli Primary Health Center More gi MO in charge Dr. Santi Kumar gi mideng makada haukiba numit kharani mamangdagi More manungda leiba tongan ba school singda coronavirus asigi matangda awareness pangthoktuna lakhibagi sarukama oina ngasisu More gi St George High School da makha tana pangthokre thoromaduda PSC More gi MO in charge Dr. Santi Kumar amadi atai medical staff amadi asa worker singsu sarugyakhi awareness asida school asigi satra
ꯁꯤꯡꯗ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯁꯣꯛꯅꯗꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯛ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯟꯕꯤꯗꯕ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯅꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ Assamda coronavirus ka mari lainana dedicated helpline number ama hangdokre phone number 6913347770 asida virus asiga mari lainaba singi information amadi pau piba yagani hairi Assam gi oina test tawpam mafum ani lairi hauzik Assam government na laina asi mayokna naba sem saba loire hairi panbayai hauzik fawbada India gi oina punna coronavirus naba mioi humdra ga mari surabani Serak asida Manipur gi BJP na luchingba laingak asigi chahi hum mapung farak paga mari lainana lakliba Mars taraga manga da Home Minister Amit Shah Manipur da laktuna chahi hum mapung farak pagi harau tayamba gi phongdok pagi thauramda saruk yagani tawramba du hauzik lairiba COVID-19 ga mari lainana lokhalakpa khongthangi saruk ama oina miyam punba yadaba aduna maram oiraga matam kaktana yeithokle haina laingak asigi wangang loi oiriba Information Minister TS Bishwajit na phongdokre wafam singarang paumi kharaga unabada phongdokibani mahakna makha taraduna laina asidagi ngakthoknanaba seksin thorang lokhatpa oina sanitizer amadi marksu miyamda fangananaba honaragani haiki Ngarang numidang Khwairaman Kaithel da lairiba temporary market set khanghodana haurakpa maina sakre thodok adu ngarang numidang pung mapal makhairom taba matamda thokibani Manipur Fire Service kangbuna matam chana laktuna mai adu muthatpa ngamkhibana maram oiraga ka hena amang ata thoklamgadabadagi kanba ngamkhi Nomgi oiba digital micro and medium enterprises ki matangda state ki thakta workshop ama pangthokre ngasi common service center e-governance services India limited na sinduna Manipuri da laiba Indian Institute of Information and Technology gi auditorium da pangthokre thoramadu ko mari lainana CSC state head Wangkhem Dilipna Fongdorokpada state asida laiba common service center saying ingthizana mathok tongnaba workshop asi pangthokpani mahakna makha taraduna ngasi pangthokliba workshop asida state asid gi sing amasung tamda laiba center singdagi mihut kayana sarugyari haiki train tawgurgadi makhoi na mu resource person waraga hariba gram panchayat natra village natraga laiba mafam da hangiba mayam sina makhoi sina ngasagi public ta amuk makhoi na resource person waraga makhoi na mu train tawbirak ngamgani haibagi asane akhoi tawjarisi apik pa natraga achouba enterprise mayam sigi makhoi gi achouba association laiba mayam sigi president moi masa mapsu ngasi sigi kano function sida makhoi yaubiri Hozik Power Marthana Tenwebek amatang lojari Manipur University da affiliate Tauraba South Asian Institute of Rural and Agricultural Management Sairam Langjingbatomtv Imphal West ki admission hauzare course singdi BSc Agriculture BSc Horticulture amadi Bachelor of Business Administration BBNE form thaba April ki date 1 dagi hauzaragani akupa marol gidamak ekhogi website www.sairam.org.in natraga ekhogi phone number 9612812346 natraga 7641929924 da contact tawiyo Nauka Hearing Aid Center Kumja listing ama chawpan marifom doi ki hona chai kuntramanga hena Notice India ahan hearing aid clinic mo ne lereklaba Nauka gi Imphal Center ma hangjare TV ma phone gi konjel loinana nil khongum fam na tabangam da gi awaba mayok ne dibna al kodingmak wabi rugano Nauka Hearing Aid Clinic ngasi maklengsin direktuna completely invisible water resistant amadi rechargeable oidaba digital hearing aid hapiu tabangam gi pangalwana badong gi khangna chana ba single power se tambio ai khoi gi leifam di Nagamapal Main Road Phawai Sangmam Laikai near Community Hall mobile number na 6009545159 Lamjingba Cab brings you a brand new fare chart for wedding packages. Package number 1 within Imphal city area up to the range of 15 kilometers for 6 hours at rupees 1,800 only. Package number 2 outside Imphal city area ranging from 15 kilometers to 30 kilometers for 6 hours at 2,000 rupees only. Package number 3 outside Imphal city area beyond 30 kilometers for 6 hours to 8 hours at rupees 2,600 only. For details, suggestions or feedback, please contact 1800-1027959 or 8794-613154.
or visit our office at Nagamapal Rims Road near Nityananda Mandir. Admission open. The Knowledge Home Boarding Cum Coaching Center. Foundation course for class 9 and 10 will start from 18 April 2020 and foundation course for 11 and 12 will start from 15 April 2020. Course highlights: small batches, conceptual based knowledge, chapter wise test, individual attention, regular feedback and parents teachers session, free personal counseling. For details, please contact the Knowledge Home Boarding Cum Coaching Center, Hata New Chekon Road. Senior for Senior Care Medlin Home Health Care Service na ahal singidamak paikatchaba thaurang ama oina Senior for Senior Care haiba thaurang asigidamak ahangba form khara kaujari masida masagi sahi kunthra manga dagina yankhai manga fawgi manungda leiba class 10 pass tawraba thawai yawba nupa amadi nupi singna apply tobiba yagani on job training oina 3 months training tawraba matungda Medlin Home Health Care Service ta thabak tawba yabagi khudong chabasu pijari masida saruk yabiningba miyoi singna satliba tha asigi tara fawbagi manungda ahongai leirak near Jennings Hospital Porompata leiba Medlin Head Office ta lakpiduna application form lobiba yagani amadi akupa marol gidamak tanabiu Break matungda makhataba pau pizari ngarang more de laiba Hill Tribal Council Morena more gi tongan ba mofom kaya dagi fagalakiba brown sugar heroin powder WY tablet ki drug packet kaya ngarang ISTC ki office campus manungda mai thaduna manghan kre mai thaba du da more de laiba public leader singsu sarugyaki Imphal East District manung da laiba arm license paiba sing Imphal West amadi East Police ki SP singda makoi gi arm license singi character amadi antecedent nauna re-verify tawna naba District Magistrate Imphal East District Dr. Rangita Balina thokpa order amana khangalakli order asi arm license paiba singna miyam tinba mafam singda lana sizinabagi khongthang asi lokholakpani haina order asina makhatari Handa question leak oi haibagi wathok laikiba Council of Higher Secondary Education Manipurna loba class 11 gi lemhoriba top confidential oiba che sangsing mari lainaba police station da thamlagani amadi mari lainaba OC vice principal AOC senior most lecturer singsu police station da laknaba Council of Higher Secondary Education Manipur gi controller of examination Fairoijam Mantrina Tharok Pacharol amana khangalakli Ahan Bamiron bi mama singbu masama ufana leihanna bagi pandamda India gi Prime Minister Narendra Modi na tha sigi nipandagi India sin bathungna satharaki ba Poshan Pagwara gi sarukama oina luwang sangbam da lairiba Angalwadi worker singi oiba awareness program ama ICDS Imphal East 1 sinduna pangthokre thorom adu kamari leinana Angalwadi luwang sangbam sector gi supervisor Binarani Kangabamna Poshan scheme gi makha da ahan bo oina mama oibi singda sel gi mateng piba haure maramaduna ahan Bamiron bi singna government na piriba khudong chaba sing asi lobiu haina makha taki akoina PMMB ki wai gi matang da su mayam da haizaningi mama tubu bateng pangba oina ma machi oiba chinjak chana na ba amadi hidak langthak leina na ba doctor tanana na ba sa mateng lising manga sarkar na ti masi mayam na manak nakpa Anganwadi center da satlaga form lobiraga tanabiraga form sa thagat pirau lising manga se susung soi da na phangani masigi khudong cha ba se mayam na lobiyo na haisani Kanglei Indigenous Martial Arts and Cultural Society Kimax ki Mapo Kumona Lakpada Lamdam Asid Lairiba Thang Tagamari Lainaba Mahiloishang Singh Amadi Luf Singda Yaifa Paujel Pirakli Society Thangta Amadi Masiga Sago Nariba Kanglon Sin Gokanana Bahone Biriba Kuding Mapu Taibang Mapuna Thousand Biduna Isa Isagi Hona Zaman Lena Mang the Oresanu Harakli Hausi Amok Sanabagi Pau Fang Bigani Single-use plastic sizinaba leflasi aikoigi akoibagi fibam luna nana thamlasi amadi haksang fana laise haiba paujel puba marathon race amangasi Thawbal DC gi getagi lamding ground fawba chenkre marathon race asi PSED Thawbal division gi santhang makhada water sanitation committee Thawbal amadi education enhancement organization EEO lamding anina sinduna pangthokpani marathon race aduga mari lainana
warol phongdorakpada malem asida plastic ki amot akai singna miyam da thokhaliba laina layong sing asi aikoi khudingmakna gyan taminaduna single use plastic sizinabagi mahutta atopa pambai ama sizinaduna taru tananba plastic free oiba amadi aikoi akoibagi fibam taru tanana thamnanaba thogdang lominase haiba pandamda marathon race asi pangthokpani haiki ngasigi marathon race atuda serapurdagi ses number 15 Lystrom Priyo Berta Wangbaldagi ses number 20 KS Danabri amadi lamdingdagi ses number 31 Ais Benjamina mathang sina ahanba ani suba amadi ahum suba takre plastic na mosil na ba amadi environment akai ba piri mayam asibu control to na ba amni ka to na ba plastic na to ba pambi khara sin na ba ko na sadhajara pa khoi gi asigi marathon race ni amasung leiriba khoi gi leiriba praja mayam amadi youth mayam pulap punsil laga haksang ko malem am ohelasi Yausung Sports Kamari Lainana Tha Sigin Tang Nipandagi Kasa Sonai Manung Chanalaiba Thengna Par Hainak Maitai Kunda Youth Progressive Club YPC Sonai na Chatharakpa Men's Double Badminton Tournament 2020 ngarang final match sanaduna mai pakna lotion kre tournament asida Sonai ge koibada laiba khul kun rom gi miyo yankai rom na sarugyaki pangthokliba tournament asigi mari lainana YPC ge advisor K Brajababu Singhana phongdorakpada Naharul Singna Nisagi Lambida Satkiduna Punsi Manghaliba Amadi Samaspu Lekha Tahaliba Sidagi Achumba Lambida Purakpangamna Nabaho Nabada Amadi Sports Sanabana Haksang Fana Thambang Ami Haina Samas Ama Sokot Nanabaho Nabada Yamna Chauba Togdang Lawi Haiki All India Kung Fu Federation gi mireng makada Assam gi Sivasagar na da Assam no yumbu oiduna thasi gi taraga nithoi dagi taramanga fawba pangthokadoriba 6 Northeast Kung Fu and Kickboxing Championship 2020 ngasi hongdokre Manipur team oina nupa nupi sanaroi nimfu gi nithoina saruk dariba championship asida TS Norendrona team manager and Bizen amadi A Pintu Debina team coach aduga All India Kung Fu Federation gi General Secretary Dr. H. Roman Singh na technical official oina sarugyari. Loislakpada marui bapau amukahan na pijari. BJP ki oina Manipur ki ningthau laisemba sana jawba Rajya Sabha ki mirep che pichinkre Manipur ki ningthau bu sakhangduna ticket asi center ki mihuchingna pirakpane haina Chief Minister N Birena phongdokre Hairoki Thabul Songfong ki thokdok ningsingduna Hairoki miyamna maira katnakre Amadi Bangalore da laiba Google Office ke employee ama coronavirus ki positive oire India ki oina coronavirus positive oiba miyoi humdraga mari sure Houzik Fawgi oina di Manipuri pau matang se loijare miyeng tabri punamakpu amukahna khurumjari